Pamalit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Falacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Joanne Santos, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Jenny Cloud Nagit, Mark Zyril Jimenez, Yu Chimbien, Yolanda Yu, Erlinda Gandula, Kelby Gandula, Kerzan Gandula, Luz Pineda, Zaira Joy Dimaon, Amelia Manalili, Therese Manalili, Adelia Sunga, Aurora Dungca and family, Ruel Dizon and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Odilon Katama, Odessa Katama, Loretta Katama, Rochelle Tio, Arnold Tio, Amiel Gabriel and Jade Nicole Guevara, Rowena and Mark Nano, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Raymond Arcilla and family, Edith and Yuto Yoshida, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, May Sonido and family, Myla Malonzo and family, Alice Eugenio, Mitos and Fork Ocampo, Ernie and Resi Laksamana, Remy Deyang. Para king malagwang kapaldanan da ri Freddy Facho, Flor Malit, Violeta Ibay, Consolacion Yabut, Elisa Yabut, Mary Ann and Nelmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Gloria Deirit Capuno, Josen Ian Fol Mangiliman, Adoracion Caringal, Erlinda de los Reyes, Emerita Biño, Leonardo Malig, Abel Tanueco, Joanna Malbog, Jessica Capati. Pangadi tala ring kaladua da ri Raymond Ern Yogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francesca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicidas Valle, Estelito Valle, Rosendo de las Alas, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Eileen Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Ernesto Serio, Jerome Santos, Rufino Santos, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Jesus Restaura, Christian Dua, Candida Torio, Benita Alfonso, Vernie Alfonso, Gil and Dodi Alfonso, Rogelio Lacson Sr., Anastasia Sakuma, Macrema Lacson, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Chanel Cassidy Fernandez, Efren Enriquez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Bong Dungca. Pangadi tala ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Jonathan Bartolome. Kulisak ko ning tula, kulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulisak Lisa ko ning tula, ku lisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Pasisadya kayu, daratang ya ing matalang tula. Lisa ko ning tula, ku lisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Ku lisa ko ning tula, ku lisa kayung masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ing kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngan miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan mu ke sana king lugud mu kabang panayan mi ing panyatang ning kekang Anak. Papanatilian mu keng tapat ban mirinan keng saup sukad ning bie mi at miras king tula ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, e na lumuat iligtas da kayu. Inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanumang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuan, mekianib karing taung pinili na ning Ginu, ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba king kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya ampong mangiling king aldo ning painawa, ampong tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal. Pengaku nang ituki na la ring aliwang tau, ban makiabe la karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam, ban ing metung sikluban abalu na ing kekang kaburian at ing pakalub mung kaligtasan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. King kekang asikan dakal ing kekang pupulan. Ing Dios, ing kekatamun Dios, ya ing mikalub kaniti ngan. Papanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka, parangalan taya ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Nyo ing Ari datang ya, ing Ginu ning metu yatu, at itimawa na katamu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, "Pepadala kayung tubud kang Juan at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung matula kayung sinaguli king kayang aslag. At ing pamipatutu kanaku a maygit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti, ila ring patutu kanaku king ing Ibpa yang mitubud kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na pu? Itsura pung mekipagsimba bengi la pu ring aliwa. Pero, di ba pu, na pung kasaya, nang ka-excited la ring tau. Uling ing paninayan tamu pung aldo na pamagsimbang bengi, miras ne. Kasi parang kailan lang, no? E ku pu balu nung ikayu pu, finorward yu la rin detang pictures nang Jose Mari Chan, itang before September, itang makasilip ya makanyan, ne? Itang magpawaga ya na, o, malapit nang September, karas ning September 1, o, damdaman yu na naman ding kanta ku. At metung sikat a kanta, itang Christmas in Our Hearts. Familiar kayu sa lyrics? Okay. Paano kasi yon? "Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore." Ay, melilit. Pero, Di ba, na pung kasanting, patse daramdaman tala reni ing Christmas songs a reni, we remember a certain feeling. Nanu ita? Itang anticipation na ning pamagdatang na ning Pasku. Bakit? Kasi patse Pasku, pipilitan da ngan deng mipapamilya na mitipun-tipun, miabe-abe. At ing resulta, nakasaya. Yaku pu, personally, ita pu ing panamdaman ku. Masaya potang Pasku. Lalu na potang kumpletu kami. Pero ding aliwa, aliwa ita ing karelang experience. Meron pong kwento, may isang tatay na tinututor yung kanyang anak. Sabi ng tatay, kasi mag-exam yung anak, "Anak, paghusayan mo. Sayang yung effort natin. Tandaan mo, anak, pag bumagsak ka, kalimutan mo na ako." "Opo, tay." Nakipag-exam yung bata. Pag-uwi niya, tanong ng tatay, "O anak, kumusta yung exam?" Sagot ng anak, "Who you?" Pero, neng kayi pu, ita ing makalungkot. Nung ninu reng malapit dapat kekatamu, ila reng e ta papansinan. Deng kapatad, e ta la paksabian, deng pengari, e la bubuldan, deng lolo, lola, e la papasyalan. Nung ninu reng kapamilya, ila pang itsipwera, ila pa ring milelele. Ing sabi ku pin na kapagnasan ning balang pamilya, apin itang maging masaya la. Kaya pin, yaku pu, ngeni pung balamu maging mas maluwag na itang pwedeng social gathering. Buri ku la pung akakit, potang mag-post la king Facebook, ding mipapamilya na mamasyal na naman. Deta mumunta king Lakeshore, king Orchid Garden, king San Fernando, king Megaworld, keta pung arap na ning high school, San Fernando City High, ne? Dakal mu naman pung dekorasyon. Keni pung Angeles, e ku pu balu nung nukarin deng pasyalan na dakal Christmas lights, ne? Pero ita pu ing masanting gawan, tak miyabe-abe pasibayu, mag-bonding, mamasyal, mangan kilwal, mag-mall. Kasi iting maging sangkan bang kanita, mas mikanlapit kayu lub deng balang miyembru ning pamilya. Pota pu mag-react la ring aliwa. Among, sige pu, mamasyal, mangan kilwal, nung ating pera. Makananu naman ikami na alang pera? Well, ing pakibat ku, idalan ke pu king metung a kwentu. Minsan po may isang tatay, sabi niya sa anak niya, "Anak, magsaing ka na." Tapos pumunta ng kusina yung bata. Tapos sabi, "Tay, paano po ako magsasaing walang bigas?" Sumagot yung tatay, sabi, "Anak, aralin mo magsaing na walang bigas." "Ah, o sige po." After nung ilang moments, no, tinawag na nung anak yung tatay. Sabi, "Tay, okay na po, kakain na tayo." Pagdating sa kusina, sabi ng tatay, "Anak, paano tayo kakain? Walang kanin." Tapos sabi ng bata, "Tay, aralin po ninyong kumain na walang kanin." Yan din po yung paalala. Matuto tayong maging masaya kahit walang pera. Pwede namang mag-bonding, agyang alang pera. Di ba itang miyabe-abe mu, kaybat mipagkwentu, mas sapat ne pu ita. O kaya, atsu ko king sala, makakera ko king dase, manalbe ing TV, okay ne. Mamialung tongking, kwaho, ing guyan, no? O kaya, ita pung gagawan mi ngeni, itang mamie kang bansa na magumpisa king letter S. Yan, di ba? Simple mu pung pamiyabe, simpleng activities. Pero, matagul a impact. Uling ating interaction. Naalala ko po yung nung nasa Puerto Princesa kami, nagbakasyon kami. Mig-crave la pu rening paunakan. Bisa la kanu mag-midnight snacks. Eh, mga past 11 na pu yata ita. Miglakad kami, sabi ku, "Lawen tamu nung nanu ing pwede tang saluan. Pota atin 7-Eleven keni o nanu." Kabat ikit mi pu makasindi ya pa ing logo ng Jollibee. Sabi, "Ay, ay, ta Jollibee, lawen tamu." So, kapna mu pin pu, ne? Miyabe kami pa karetang mga last orders namu pu. And mekapag-stay kami pa kilub. Atsu kami pu ketang metung a side. Kabat yaku akakit ku itang king kilwal. Atin ku pung apansinan a duang anak. na mangabit la pung karton king semento. Sabi ku, "Ah, keni da, ken la matutud deng anak a reni." Papayagan na ning management na ning Jollibee. Kabat makakera na la. Kabat pilan mu pung pinandit, ot mipagharut na no naman, e. Kabat kanita maili la, kabat kanita mamialung no naman. Penyali mi la pamangan, kabat kitnang ku la sabi, "Ba't ang saya-saya ninyo?" Kasi akakit ku pin itang sitwasyun, karin lang king bangketa la pumatudtud. Kabat ngana itang anak, "Kasi po kasama ko po si kuya." Kabat itang koya, sabi na, "Ah, basta po kasama ko po yung kapatid ko, masaya na kami." Kaya pu me-touch ku kanita. Bakit? Ketang sitwasyun a ita, ing importante mu, apin kayabe deng metung at metung. Pero itamu, potang kayabe ta la ring kapamilya ta, masaya tamu? Potang makanyan ing sitwasyun tang mas manawa, akakit yu pa itang tula. Pero ila, ketang sitwasyun a ita, akakit da pa mu rin ing ligaya. Ita pu ing pagnasan tamu king daratang a Pasku, maging masaya tamu. Na, diyan nga lang mga bayung imalan, makapag-celebrate tamu. Ing importante, apin itang akayabe ta la ring kapamilya tamu. Masaya. Ini pu ing metung a penamdaman da reng tau mekakakilala kang Juan Bautista. Na, asno kanung kasaya. Pero itang saya, sabi da pin ning gospel, well, aliwa pa kasi i Juan ing Mesias. Pero potang datang ya itang katuki na, mas maging masaya la ring tau. Sabi na, balamu kanu api yang milalablab i Juan. Ita rin pu ing sana malyari karing pamilya tamu. E la mu kabud masaya, nune masala la. Masala no karin. Masala king ing presensya na ning Dios atyu king pamilya. King makananung paralan, king gospel, ing amanung ginamit da, deng magpatutu. Potang patutuanan tamu ing lugud tamu king metung at metung. Kunyari, deng anak, manandang asabing kaluguran do reng pengari, potang mamintu la. Yaku pu, buri ke itang sinabi na ning Ginu tamu, ne? Itang, ing patutu karetang yaku tinubud na ku ning Ibpa, dening dapat ku, dening gagawan ku. Uling ing daraptan ku, tutuki ku mu king kaburian na ning Ibpa. Ita rin sana ing malilyari kareng pamilya tamu, mapamintu tamu king kaburian na ning Dios. And technically pu, a-realize ku na patse makanita ing gagawan tamu, atin malilyari king community tamu. Kasi nang ketang eksena pu na i Jesus pu, peyilakwan ya king Jerusalem, itang lost and found in the temple. Di ba, i Mama Mary pu, as neng kamua, sabi na, "Anak, ot gewa mu kekami yan? Ne? Gewa mu kekami ing tatang mu." Kabat, ana, kasi sabi da, "O, ima mu pu, ding kapatad mu, pantunan da ka." Kabat ngana nang Jesus, "Ninu waring ima, ning tatang kanaku, ning kapatad kanaku?" Kabat ing sinabi na, deng tutuki o mamintu king kaburian na ning Ibpa, tatang, ima, kapatad la kanaku. So, nung itamu pu, mamintu tamu king kaburian na ning Dios, technically, papakit tamu na mipapamilya tamu. Sana pu e taya lilimit ing konsepto ning pamilya kareng kadaya. Uling itamu rin, ngeni pung sisimba tamu, di ba, na ing aus tamu king metung at metung, kapatad kang Kristo. Na mebinyag tamu, meging Kristiano tamu, meging Katoliko tamu, at meging maragul tamung pamilya. At nanu waring gagawan da ring mipapamilya? O, ita pu ing lawen tamu. Ding mipapamilya, mipapanyaup la, mipapanantabe. Nung itamu pu mikakapatad tamu, ita rin pu ing daptan tamu. Deng mangailangan, saupan la. Antabayanan la ring daralan kasakitan, pasiknangan la retang miminan a pilubluban. Keni pung daratang a Pasku, nanu pung pwede tamung iregalu king kapamilya tamu? Meron pung isang tatay na may malubhang sakit at naghahabilin na sa anak. Sabi niya, "Anak, alam ko hindi na ako magtatagal. Kaya sasabihin ko na sa'yo, ikaw nang bahala na mag-prepare dun sa aking burol. Ikaw na rin pumili nung isusuot ko." Tapos sabi nung anak, "Sige po, Tay. Pero, Tay, habang buhay pa kayo, Tatanungin ku na kayo, ano po bang gusto nyo? Ipapalibing ko po kayo o ipapa-cremate ko kayo?" Tapos sabi ng tatay, "Anak, ikaw na rin ang bahala. Sorpresahin mo na lang ako." Ang cute nun, di ba? Pero yun po yung pwedeng gawin sa darating na Pasko. Sorpresahin natin yung mga kapamilya natin. Detang e tamu abibisita, puntalan tala. Deng lolo, lola, kumustan tala. Dinan talang oras, mamie tamung oras karela. Kasi keng makanitang paralan, panamdaman da na, "Ah, importante ku pala kaya. Pamilya ku pa rin pala kaya." Pero sabi ku pin, ali mu karetang kadaya tamu gawan ini. Nune, kareng kapatad tamu king pangakristiano. Detang mangailangan, saupan, antabayanan, nung nanung aibie tamu, ayampang tamu, adake tamu, gawan tamu. Lalu na karetang tune magkasakit. Kasi potang makanita ing daraptan, maging tutu ya itang amanu na gagamitan king Pasku, itang Emmanuel. Na buring sabian, ing Dios kayabe taya. Ita mu pu na ing kayang pantunan da ring aliwa, ditak apansin, ditak apanaun, ditak asaup. Banta sikan la pasibayu lub, uling panamdaman da, e la magdili-dili king karelang kasakitan king bie. At sana, ita mu ing maging dalan, bang kanita ing presensya na ning Apung Ginu, panamdaman de. Kapamilatan tamu, maging mabie ing Emmanuel, ing Dios atyu king kasalukuyan a panaun, mamantabe, sasaup, lalu na kareng mangailangan. Amen. Talakad ko pu. Aduan tamu king mayupayang Dios ing maging tapat tamu king kasalpantayanan at manatili king aslag ning kayang lupa. Nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mikakaragdagan la sanang kalam, papagbanalan karing taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para ing kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan, king pamibie-bie makayagum king Dios, bang keta apansin de't ayapusan ding bansang makapadurut keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan, patutu king Dios a karelang sasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makasadya para king panyatang nang pasibayung Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, dirinan mu keng kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pag-amu-amu mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dali ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dali ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape sinira ning sakit at lungkut, tinape ning lugud, tinape ning kaplas, gawan mu ing tinape ning tula, maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dali ning Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ala keng agawa nung ala ka. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a yampang mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na ing binalak mu kanita pang minuna at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na a ngeni panayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing panaun. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano di kekaming Obispo at di sablang pari. Ganakan mu la naman di kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at di sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at di sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ning mikakametung tamu king kapayapan. Ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Masikanan mung takte, datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Amen. Banua pa ambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa ambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Kabiasnan ning kagatas-gatasan, inula ra ding sablang propeta. Datang ka, ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua pa ambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa ambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang Manalangin tamu. O Ibpang malugud, pagkaluban mu keng pamangan a ibat banua. Ituru mu ke sanang mibie-bie agpang king kabiasnan mu at lugud karing bage makarikil karin banua, kapamilatan ning pamakisulu mi kaniting misteryu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud Apung mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios, manggaman king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu. Pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, meron kayung kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Ya ing kanang ing Ginu, ding bunduk ipatag na la, daratang ya ing tagapagligtas, king tau king sala mibaba. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan